Melakukan dzamban ing siji dosa. Fahazana mongko nuli susah sapa si rajulan, faja'ala mongko tumandang, yakni bertindak. Iku yadhhabu tumandang budhalan sapa si rajulan, wa yaji'u lan teka sapa si rajulan. Wa yaqulu lan ngucap sapa si rajul, bima kelawan barang yardha, bima kelawan sebab apa, yardha bisa ridha sapa Rabbi pangeran kula. Fakuntu mongko dadi, fakuntu mongko ana sapa kula, ana iku siddiqon wong kang dadi wong kang siddiq, wong kang temen. Ècarèta'aghi Al-Imam Ka'bil Akhbar adhâbu, bâdâ orèng lakè' min Bani Israil, dâri kaum Bani Israil. Asaba dzamban, orèng lakè' dâri Bani Israil nèka ngalakonè sèttong dhusa. Hanya melakukan satu dosa. Bânnè pan-bârâmpan dhusa. Fahazana, kemudian orèng lakè' sè ngalakonè dhusa nèka aromasa kasta, ghetton, Pak. Duh, arapa engko' mè' ngalakonè dhusa jâ? Arapa engko' mè' ngalakonè maksiat jâ? Akhir karna abâ'na aromasa kasta, sossa, ghetton, akhir orèng ghellâ' jâgâ, ajhâlân ka sèttong tempat, bân orèng dâri Bani Israil nèka ngoca' neng dâlem atèna, "Dâ' remma carana engko'?" Nèka orèng sè ngalakonè dhusa nèka aromasa ghetton, bânnè merasakan nikmat kalabân dhusana. Bânnè terus-menerus dalam keadaan dhusana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kalabân dengan rasa menyesal, dengan rasa penuh penyesalan, sehingga orèng ghellâ' ta' putus asa. Karena bâ' jhubâ'na orèng putus asa dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa polè nyangka dâ' Ghustè Allah bahwa dhusana ta' bhâkal èsapora. Nyangkana dâ' ka Ghustè Allah dhusana ta' èsapora, anèka lebbi rajâ dhusana tènèmbhâng dhusa sè èlakonè. Karena ada perbuatan sè melebihi jhubâ'ân su'udzon billah, èngghi panèka jhubâ' panyangka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra sè ta' andi'â dhusa. Nah, kalabân ngalakonè dhusa sèttong nèka ècatet dhusana ghellâ'. Tapè mon orèng nèka ongghu-ongghu ghetton, kasta, terus orèng ghellâ' semangat untuk berubah, dhâddhi orèng sè lebbi baik daripada hari-hari sebelumma. Bânnè bhârâng ta' mungkin orèng sè ngalakonè dhusa ghellâ' bhâkal ollè ridho dâri Ghustè Allah bân ècatet siddiq. Orèng sè benar-benar ambu dâri tobât, anèka lebbi baik orèng sè ngalakonè dhusa ghellâ' lebbi bhâghus abâ'na ngalakonè dhusa sèttong, terus ambu dâri dhusa, atobât mabhendher daripada orèng aromasa ta' andi' dhusa, Pak. Orèng mon aromasa ta' andi' dhusa, aromasa ta' andi' sala dâ' ka Ghustè Allah, ta' ghellem mènta sapora. Maka orèng sè èkacintaè bi' Ghustè Allah bânnè orèng ta' andi' dhusa, sè ta' andi' dhusa sèra? Dâri sè dâteng rèya, sapa sè ta' andi' dhusa? Terro tao ngacongè, terro tao. Orèng nèka ta' mungkin ta' andi' dhusa ta' kèra, mon kellas kaulâ bi' sampèyan, para hadirin. Ternyata orèng sè èkacintaè bi' Ghustè Allah, orèng sè ghellem atobât dâri dhusa, karna bab nèka bab tobât. At-taibu habibullah. Orèng sè atobât èkacintaè dhinèng Ghustè Allah. At-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orèng sè atobât dâri dhusa, ècatet bi' Ghustè Allah enga' orèng ta' andi' dhusa sama sakalè. Alhamdulillah. Bâdâ sè adhâbu, catetan-catetan dhusa nèka mon orèng nèka èsapora, catetanna èghusèk, èkosot. Malaèkat sè bhâghus, malaèkat kanan ashabus syimal, bâgiyân nyatet kabhâghusân, ashabul yamin, malaèkat sè tokang nyatet kabhâghusân, ashabus syimal, malaèkat sè kacèr nyatet kajhubâ'ân. Maka ketika orèng ghellâ' atobât, maka catetan sè kajhubâ'ân nèka èkosot bân èghântè kabhâghusân dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang bellas dâ' remma Ghustè Allah. Kajhubâ'ân èghântè kabhâghusân. Sokor ghellem atobât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sè adhâbu, "Tolèsna pancet, kèng dusana sapora." Tolèsna pancet, catetna tettep, kèng coma dusana napa? Èsapora. Oleh karena ka'dinto, orèng mènta sapora dâ' ka Ghustè Allah nèka kodhu. Mon orèng terro meddhâk sowarghâ tapè ta' meddhâk pangaporan Ghustè Allah. Orèng mon terro dhâddhi orèng sè salamet tapè ta' ghellem atobhât, ta' ghellem ambu, jhâ' rèng andhâ pertama untuk menuju dâ' ka tojjhuwân sè palèng tèngghi, andhâ sè pertama nèka, tangga sè pertama èngghi panèka atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhipun ponapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sè beliau maksum, ta' andi' dusa sama sekali. Andai kata Kanjeng Nabi nèka ghellem ngalakonè dusa, dusana la èsapora. "Inna fatahna laka fatham mubina, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratam mustaqima." "Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Ghustè Allah pon la asompa. "Liyaghfira laka Allah," lam lil qasam. Ghustè Allah akan mengampuni ma taqaddama wa ma ta'akhkhar, apa sè belum terjadi bân apa sè marè terjadi. Apa sè marè terjadi bân apa sè belum terjadi, yakni andai kata Kanjeng Nabi nèka andi' dusa sakonè' bhâi, èsapora. Tapè Kanjeng Nabi dengan memperoleh maksum dâri Ghustè Allah, èraksa dâri dusa, Kanjeng Nabi adhâbu, "Wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilaihi fil yaumi wal lailati aktsar min sab'ina marratan, wa fi riwayatin mi'a marrah." Demi Allah, engko' atobhât dâ' ka Ghustè Allah saarè samalem ta' korang daripada 70 kalè, bahkan dalam riwayat Kanjeng Nabi atobhât 100 kalè atobhât ka Ghustè Allah. Allahu Akbar. Dusa apa Kanjeng Nabi, Pak? Nèka orèng mon andi' selera tinggi nèka, ya. Ango' orèng rè aromasa bânnya' dusana terros ghellem mènta sapora, daripada orèng ghellâ' ta' andi' dusa kèng abâ'na aromasa ta' andi' dusa, karena orèng sè èkacintaè dhinèng Ghustè Allah bânnè orèng ta' andi' dusa. Mon orèng èkacintaè ta' andi' dusa, dâri dimma bisa ècintaè kaulâ sampèyan? Jhâ' dusana mo-ghârâmo. Ngè, dâri ghu-lagghu sampè' mangkèn bârâmpa kalè istighfar, ngè, terro taowa. Bârâmpa? Lebbi bânnya' dâri Kanjeng Nabi? Ta' kèra. Mungkin bâdâ sè marè dâri antara kaulâ sampèyan ta' maca sakalè, Pak, marè abhâjâng ngabledhâs, marè abhâjâng ngabledhâs. La ta' kobâr, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Nah, nèka dhâbuna Imam Ka'bil Akhbar bahwa seseorang dari Bani Israil ghellâ' satu dosa, tetapi orang yang melakukan satu dosa tersebut merasa susah, getton, kasta, sehingga beliau beranjak untuk berusaha menjadi yang lebih baik, sehingga orèng ghellâ' ollè ridho dâri Ghustè Allah, sehingga lebbi dâri nèka, orèng sè ngalakonè dusa sèttong ghellâ' ècatet siddiqon, orèng-orèng sè bânnè shadiq, tapè siddiq. Shadiq orèng sè jujur. Siddiq bhidhâ, bâdâ tasydid, tadullu ala taktsir. Sahabat Abu Bakar As-Siddiq, bânnè As-Shadiq. As-Siddiq, karena sahabat Abu Bakar nèka sanget ollèna membenarkan ka Kanjeng Nabi, ngèstowaghi ka Kanjeng Nabi. Wah, nèka ècatet Siddiq, orèng sè andi' dusa, kèng ghellem ambu dâri dusana, mènta sapora, sampè' orèng ghellâ' ollè ridho dâri Ghustè Allah, bân ècatet Siddiq, orèng-orèng sè ngèstowaghi dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala, lan dhâbu sapa Al-Fudail ibn Iyad, Sayyidina Imam Fudail ibn Iyad. Imam Fudail bin Iyad nèka orèng biyasa, Pak. Imam Fudail bin Iyad abâ'na orèng biyasa. Bânnè orèng sè terkenal masyhur kalabân èlmo, tetapi pottrana nèka nyamana Imam Fudail sè bisa mengangkat derajat rèng seppona, Al-Imam Fudail ibn Iyad. Imam Fudail ibn Iyad mengatakan, wa qala, lan dhâbu sapa Al-Imam Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, moga-moga parèng ridho sapa Ghustè Allah Ta'ala anhu saking Sayyidina Imam Fudail ibn Iyad. Rupane dhâbu, "Man khafallaha ta'ala, dallahul khauf ala kulli khair." Man utawi sapane wong, khafa kang lamon weddi sapa si man, weddi Allah Ta'ala ing Ghustè Allah Ta'ala. Nè' ono' wong weddi nang Ghustè Allah, weddi nang Ghustè Allah dengan cara mengikuti perintahnya dan menjauhi larangannya, dallahu mongko bakal nuduhaken, dalla mongko nuduhaken sapa Allah hu ing man, adalla mongko nuduhaken hu ing man apa sing nuduhno al khaufu, rasa weddine nang Ghustè Allah, nuduhno ala kulli khairin, ing atase nglakoni saben-saben kebagusan. Al-Imam Fudail ibn Iyad adhâbu, "Sèrana orèng tako' dâ' ka Ghustè Allah, maka rasa tako' ghellâ' bhâkal nonton orèng nèka untuk melakukan kebagusan." Arapa rèng mangkèn ma' ta' senneng kebagusan? Ta' patè tako' ka Pangèran. Jhâ' kèng-sakèng andi' rasa tako' sakonè' bhâi, Pa'. Andi' rasa sakonè' tako' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tako'en sakonè', jhâ' nya'-bânnya'. Orèng tako' nèka nangès. Onèng kana' kènè', bân. Kana' kènè' rè mon tako', nangès buru ka bapa'na. "Tako', Pa', arapa èntarè jhârângkong ko' malem, Pa', èntarè jhârângkong, Pa'." "Ngapa jhârângkong, Cong?" can bapa'na. "Persis sampèyan, Pa'," can ana'. Can bapa'na, "Bânnè jhârângkong pajhât engko'," jâna. Dhâddhi ana'na jâ tèdung, bâdâ è pèngghir embun, bapa'na teppa' alako bi' embu'na, ta' roba orèng, Pa'. Ana'na jâgâ ègeppa' bi' ana'na. "Neng, neng, baung, baung, neng, neng. Jhârângkong, jhârângkong." Meddem tako' carèta ka bapa', "Malem bâdâ jhârângkong, Pa'. Engko' ètokolè engko'," can bapa'na. Malè ta' setres sampèyan. Malè ano, terros ètokol ko' moro' tako'. "Kadhâpa jhârângkong?" "Hajâ' bapa'." Can bapa'na, "Iyâ, pajhât engko', Cong. Bâ'na wa jâgâ ètto'," can bapa'na. Èangghep sponsor, "Neng, neng, neng, jhârângkong. Baung, baung, baung." Meddem ana'na sampè' marè. Orèng mon tako' nangès, Pa'. Kana' kènè' mon tako' kan nangès. Lah, ghulâ sampèyan ngoca' tako' ka Ghustè Allah kèng ta' pernah nangès. Orèng tako' rè buru ka bapa'. Orèng tako' rè buru ka emma'. Orèng tako' rè buru ka rèng towa. Orèng tako' rè mestè nangès. Ghulâ sampèyan nèka aromasa tako' ka Ghustè Allah, kèng ta' ghellem buru ka Ghustè Allah. Ghulâ sampèyan nèka ngoca' tako' ka Ghustè Allah, kèng ta' pernah nangès ka Ghustè Allah. Tako' capa apa? Orèng tako' rè nangès, Pa'. Orèng tako' nèka nangès, bânnè semakin ngènthèngngaghi. Anèka mon èlmona manfaat, mestè èlmona ghellâ' matako' dâ' ka Ghustè Allah. Al-ilmun nafi' huwal ilmu alladzi yuaddi sahibahu ilal khaufi wal khasyah. Èlmo nèka mon manfaat, bânnè polana santrèna bânnya'. Èlmo nèka mon manfaat, bânnè polana rutinanna bân arè nèka karèna abah, nèka bânnè rutinan ghulâ. Sampèyan jhâ' ngajhi ka ghulâ, ngajhi ka abah. Abân bâdâ, malem bâdâ. Bânnè karna ghulâ, ghulâ karè nyaman nerrossaghi, karè molong, ghânèka ta' noro' namen ghulâ. Èlmo manfaat, bânnè polana santrèna bânnya', undanganna laris, bânnè. Mon karo undangan laris, ya ta' dâtè' kèyaè, masih penyanyi, ya onjhângan kèya. Mon onjhânganna, mon orèng mon keramat, orèng mon manfaat. Wah, YouTube ramè, bânnya' subscribe. Waduh, can sapa? Èlmo mon manfaat, tengngèr coma sèttong. Yuaddi sahibahu ilal khaufi. Menjadikan ilmu semakin menjadikan seseorang tersebut mempunyai rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadza nafi'. Anèka èlmo sè manfaat. Dhâddhi, mon ghi' bâdâ rasa tako' ka Pangèran, maka rasa tako' nèka ghi' nonton ghulâ sampèyan. Ayo sholat berjamaah. Ayo hadir majelis maulid, ayo hadir majelis taklim ngajhi. Jhâ' seminggu sakalèyan kok ngajhi neng sampèyan ngoca' rèpot. Kesusu, kesusu dâmma, mè' ta' la nyè kesusu malolo. Lamon orèng nèka andi' rasa tako' ka Ghustè Allah, dhâggi' rasa tako' nèka terros nonton kabhâghusân. Ajhâ', arè jhubâ', arè bhâi kabhâghusân. Karna orèng ghellâ' èdorong rasa tako'. Orèng mola tako' ka polisi. Masih adâ' polisina lampu mera, ambu ta' ambu? Ambu. Adâ' polisina padahal. La ma' ambu? Bâ, patungnga, dâ' iyâ tho' patungnga polisina. Kèng orèng ghellâ' karna tako', ambu, Pa', tako' kennèng tilang, Pa'. Orèng ta' bângal ngèco' dâ' ka supermarket, dâ' mall-mall sè rajâ, arapa? Iyâ tako' ètemmo, sabâb bâdâ CCTV-na. Tako' sè ngèco'. La terros Ghustè Allah kala bi' CCTV. Segala sisi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Attas bâbâ, bâbâ bâdâ, è adâ' budi kanan kiri, Raqib Atid, sè selalu mengintai bân selalu mencatat amal-amal perbuatan kaulâ panjhennengngan. Oleh karena ka'dinto, sè bânnya' dusana jhâ' kènè' atè, terus berbuat baik, menjadi dan berusaha menjadi orang yang lebih baik. Pesan daripada Al-Imam, èngghi panèka Ka'bil Akhbar, sehingga catet orèng-orèng sè ollè ridhona Ghustè Allah, bân ècatet golongan orèng-orèng sè siddiq. Sè nomer dua, Al-Imam Fudail ibn Iyad adhâbu, "Sapana orèng, barang siapa yang mempunyai rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka rasa takut tersebut akan menuntun orang tadi itu untuk berbuat kebaikan." Semakin orèng rèya tako', semakin tako', semakin nambâ rasa tako', semakin orèng ghellâ' ètonton bi' rasa tako'na ghellâ' untuk melakukan bhârâng-bhârâng sè bhâghus. Arapa kaulâ sampèyan mè' ghi' senneng dâ' bhârâng sè jhubâ'? Ya karena kaulâ sampèyan ta' patè tako' ka Pangèran. Ta' osa ngaranènè orèng, ta' osa ngokor orèng. Abâ' rè ghân dimma tako'na ka Pangèran, bânnè èokor bi' apa? Èokor ghân dimma kaulâ sampèyan senneng dâ' bhârâng kabhâghusân. Semakin senneng ngalakonè bhârâng sè bhâghus, apolong bi' orèng sè bhâghus, cinta dâ' orèng sè bhâghus, bânnè bhârâng ta' mungkin kaulâ panjhennengngan bhâkal èkagolong, bhâkal èkapolong bi' orèng-orèng sè bhâghus ghellâ'. Ha? Karena Ghustè Allah paling cinta dâ' orèng sè bhâghus, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Ghustè Allah nèka sangat cinta dâ' orèng-orèng sè bhâghus. "Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin." Karena saongghuna rahmat Allah, kabellasna Ghustè Allah, anèka semma' qarib, semma' minal muhsinin, dâri orèng-orèng sè bhâghus. Al khair katsir. Kabhâghusân nèka bânnya'. "Wa qalilun fa'iluhu." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Al khair katsir." Kabhâghusân nèka bânnya'. Sampèyan korang kabhâghusân, Bu. Kor la kenceng sampèyan sè nyarè kabhâghusân. "Wa qalilun fa'iluhu," kèng sakonè' sè ghellem ngalakonè kabhâghusân nèka. Kabhâghusân rè hanya dengan wajah yang berseri-seri, hanya dengan ucapan yang baik pon ècatet kabhâghusân dhinèng Ghustè Allah. Sampèyan ngoca' bhâghus nèka lho, ècatet kabhâghusân dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keluar istighfar, keluar sholawat, keluar napa, keluar tasbih, keluar takbir, subhanallah, subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ècatet kabhâghusân. "Wa qalilun fa'iluhu," kèng sakonè' sè ngalakonè kabhâghusân. Lah, kaulâ bi' sampèyan mola ta' senneng dâ' kalakowan sè bhâghus, berarti ta' patè tako' ka Pangèran lah. Parlo ècès berarti. Èngghi, parlo ècès. Rasa tako' rè parlo ècès, Pak. Lha rè termasuk ngajhi nèka ngecès. Dâmma bân ngecès. Oh, berarti malem Ahad ro ngecès. Dâ' Ligoro Bârâ'. Malem Selasa dâmma ngecès, dimma? Ligoro Tèmor. Ta' tao ngatèla' dâ' bâgiyân dâri bârâ' dâ' tèmor. Jhâjhâl niyatè ngecès. Jumat sore ngecès, pajhârân bâdâ maulid. Sobbhu, Selasa sobbhu, niyat ngecès. Rasa tako' bân rasa keimanan rèya bâdâ hadrah Baba Saudan. Èghâbâyyaghi bi' para ulama, èghâbâyyaghi hadrah bi' Syekh Abdullah Ba Saudan, èghâbâyyaghi maulid dhinèng Habib Ali Al-Habasyi, sopajâ kaulâ panjhennengngan nèka semakin kenal, semakin cinta dâ' ka Allah, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Parlo ècès, nèka dhâbuna Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Jiddah. Qutbil Wadih Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Jiddah nèka adhâbu, iman kaulâ sampèyan nèka parlo ècès sebagaimana aki-aki sè nimbun setrum jhughân parlo èsetèrek. Parlo ècès. Mon ta' ècès, iman kaulâ sampèyan nèka yazidu wa yanqusu, yazidu bit ta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Bisa atamba kalabân kabhâghusân nè. Tanpa èsadarè kaulâ sampèyan ngajhi malem mangkèn. Otomatis, Pak. Rasa tako' atamba, kan èngghi. Parkara dhâggi' neng embong ngorangè polè, ya ta' tao jiyâ. Pokokna teppa' malem mangkèn nèka arassa tamba tako' ka Ghustè Allah. San-rasan tadâ' kan lumayan, satengnga jam adâ' rèng san-rasan, kan lumayan, pon. Parkara dhâggi' neng embong aomong sè kèyaèna rasanè sakalè, ta' tao jiyâ. Pokokna kan ngajhina adâ' rèng san-rasan, adâ' rèng atokaran, adâ' rèng apèsowan. Berarti satengnga jam nèka èssèna pon bhâghus malolo. Ma' pola bujâr dhâri nèka. Ongghuwân ollèna ngajhi ghellâ'. Molaè mangkèn, wis, dhusa ro la marè. Can bhâsana mangkèn, kalembèn yo kalembèn, roti yo roti, biyèn yo biyèn, saèki, saèki. Sing uwis yo uwis, sing durung diati-ati. Lha, Pak. Mon ros-terrosan ghu sampèyan sossa, to, jhâ' sossa. Dhusa la marè lakonè. Ayo, bangkit. Berusaha dhâddhi orèng sè bhâghus. Marè la, dhusa apa sè ta' èlakonana? Marè kabbhi, Pak. Maskè kaulâ ta' moro asurbanan, dâ' marè dhâddhi ghilâ kèya bilân. Mantan rèng ghilâ maskè kaulâ. Ampo dhing-medhing kèya, ampo medhing dâ' iyâ kok. Marè la marè, sè ayo berusaha dhâddhi orèng sè teppa', berusaha dhâddhi orèng sè bhâghus, berusaha dhâddhi orèng sè karaddhu. Carana, patako' ka Ghustè Allah. Marasa tako' ghellâ' bhâkal nonton kaulâ sampèyan menuju bhârâng sè saè, insyaallah. Nah, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan tergolong orèng-orèng sè bhâghus, bân èpapolong bân orèng-orèng sè bhâghus. Amin, Allahumma amin. Wa su'ila Ibnu Jubair radhiyallahu anhu anil khasyah. Apa sè èkoca' khasyah? Apa sè èkoca' tako' neng Al-Qur'an jhughân bâdâ rasa, bâdâ lafat al-khasyah. Neng Al-Qur'an sebbhut lafat khasyah. Apa jârèya khasyah? Sabtu sè bhâkal dâteng, insyaallah. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا.